de cette chapelle. I believe that each and everyone wants to sow something in the foundation of this chapel. Et pas seulement dans la fondation, Not only in the foundation, mais dans les piliers aussi, mais dans le mur aussi, even in the walls, mais dans le toit aussi. in the roof. Alléluia! Amen. Je sais que vous avez fait beaucoup de sacrifices. I know that you have done many sacrifices. Que Dieu vous bénisse May God bless you pour tous vos sacrifices. for all your sacrifices. Dieu dit qu'il n'est pas injuste pour oublier. God is said that He's not unrighteous or forget. Mais Dieu nous donnera la force God will give us the et strength les moyens and the resources, pour the means continuer et achever ce to projet. continue and end this work. Au jour d'aujourd'hui, To date, ce que vous avez pu cotiser, ça What- s'élève à 270 millions. what you have contributed in Je n'ai pas, an amount pas le to chiffre exact, hein, over 200 million. mais c'est bien. That's good. Et nous sommes très reconnaissants à Dieu et à chacun de vous. We are grateful to God and to each and every one of you. Mais ce n'est pas encore ce qu'il faut pour réaliser ce projet. But this is not sufficient to fulfill or to implement this project. C'est vrai, dans cette somme de 270 millions, il y a eu bien sûr des dépenses depuis qu'on a commencé avec tout ce qu'on fait là. We have got over 270 million, but we used Donc- some of the money for some expenses. Au jour d'aujourd'hui, selon le rapport que j'ai, la disponibilité que nous avons, ça fait 227 millions si je ne me trompe pas. Okay, the accounts of God amounts to 227 million CFA francs. Et c'est avec ça que nous voulons commencer, par la foi. And by faith, we'll start with that. Alléluia! Amen. Et nous commençons en comptant sur le Seigneur. We will start relying on the Lord. Alors ce matin, This morning, vous avez écouté la parole de Dieu. you've heard the word of God. Moïse a fait un appel aux dons en nature. Moses called for donations in kind. Si c'était aujourd'hui, If it were today, Moïse allait certainement parler de ciment. Moses might talk about cement, Il allait parler de sable. talk about Il allait sand parler de gravier. and pebbles, Il allait parler de fer à béton. steel. Il allait parler de bois pour le coffrage. He would talk about wood Il allait for the parler roofing, de pointe. talk about nails. Il allait parler de béton. Il allait parler He would talk de about parpaing, concrete de briques, etc., etc. and bricks, etc. Alors nous voulons donner à chacun We'll, l'occasion we'll give each and every one the opportunity de contribuer volontairement. to freely contribute. Bien sûr, en dehors de vos promesses. Of course, in addition to your promises, En dehors de vos promesses, in addition to your nous voulons promises, donner l'occasion à chacun de nous opportunity given to each and every one de of us contribuer to contribute avec ses dons en nature. with the donation in kind. Vous pouvez, si vous voulez, convertir les dons en nature en argent et donner de l'argent. If you do want, you can convert your donations in kind and give Nous money. voulons ici faire un appel aux dons en nature. We want to call for donations Peut-être in certaines kind. personnes ont peut-être des facilités de donner quelque chose en nature. Some find it easy to give things done in kind. Du ciment, Cement, du sable, sand, du gravier, pebbles, des barres de fer à béton, steel, etc., etc. and so on. Du bois Wood, pour or les timber coffrages, pour for the roofing, les dalles, etc. for the concrete. Donc, nous voulons donner à chacun l'occasion Opportunity is given to each and every de one contribuer selon ses moyens to contribute according to your means, à your un resources, don en nature. and in donations in kind. Donc, à la fin,
At the end of the au cours service, des dîmes et des offrandes, while we're bringing your tithes and offerings, vous allez recevoir une carte comme ça. you will receive a card like this. Bon, ma carte est plus grande parce que je dois pouvoir lire, mais la carte que vous aurez ne sera pas aussi grande The que ça. card we'll be giving will be smaller than mine. Voilà. Donc vous aurez une carte comme ça. You'll receive a card like that. Et là, vous allez écrire votre nom et prénom And on this, you'll write your names and first names and et last votre names contact. and your contacts, Votre numéro de téléphone, your votre phone contact number, WhatsApp your WhatsApp pour qu'on address, puisse vous contacter. so that you may be contacted. Et sur cette carte, And on a card, vous mentionnez le don en nature que vous aimeriez donner. you will state the donation in kind that you will give. Nous avons donc plusieurs catégories de dons en nature, comme je viens de dire. We have many categories of donations in kind. As Du I said, ciment. cement. Oui, une construction, ça demande du ciment. This construction requires the cement. Donc, si vous voulez donner du ciment, If you want to give a cement, mettez le nombre de tonnes que vous voulez donner. put the number of tons that you will offer. Et si vous voulez livrer le ciment, If you want the cement to be delivered, il n'y a pas de problème. no problem. Si vous voulez convertir ça en argent et donner If you want plutôt to de l'argent, convert it into money, il n'y a you may. pas de problème aussi. No problem regarding this. Mais nous faisons cet appel pour des dons en nature. We were giving this call for donations in Alors, kind. c'est pour que si quelqu'un a plutôt plus de facilité de donner en espèces, qu'il ne soit pas empêché ou bien qu'il n'y ait pas d'obstacle pour lui. But if you want to give in cash, please feel free. Donc, vous allez voir sur la carte You will see on the tous ces card dons en nature. all those donations in kind. Du ciment. Cement. Et vous allez voir la catégorie de ciment qu'il You faut will donner. see the category of a cement that you may offer. Du sable. Sand. Vous allez voir les caractéristiques du sable qu'il faut You will donner. Parce que see ce n'est the pas characteristics n'importe that- quel sable. Of the sand you may offer. Donc, vous allez également voir les caractéristiques du sable qu'on veut. You will see the kinds of sand that we want. Et vous pouvez dire, OK, je will donne say, du sable, je will donne give, un camion de sable. Un sand, camion, ça fait One combien de truck mètres cubes? full of Je of connais pas, hein. sand. I don't know Ça fait combien de mètres cubes? what, Y a how pas les many techniciens ici? meters square or 12. cubic. 10. Pardon? Ça varie de 10. Hein? Ça dépend des camions. OK. 10 à 20. 25. Un camion. Donc, One- ça dépend one des truck camions. full of, Il y a des camions sand, de 10 mètres cubes 10 jusqu'à meters 25 mètres cubes. Je ne Cubics sais pas that will s'il y a go 6 mètres from cubes 10 aussi. Je to ne sais pas s'il y a 25 12 mètres cubes. cubes. Cubic. Bon, d'accord. Donc, Cubic. vous allez voir. You will see. Donc, vous mettez ça en mètres cubes. You Parce qu'on ne peut put pas, that on into peut pas meter dire- on peut cubic. pas parler de camions ou de voyelles parce qu'il y a différentes catégories de camions. Voilà. Donc, There c'est pourquoi on ne are peut pas parler different de camions. types of trucks. Donc, si vous voulez donner 25 mètres cubes If you want to give 25 et meters vous cubes, utilisez un camion de 5 mètres cubes, ça veut dire ça fait fois 5, n'est-ce if pas? you Donc, ça fait fois 5 voyages. have a OK? truck, Voilà. of, Et vous allez 5. voir, il y a deux caractéristiques de sable there are two Vous allez kinds voir of cela. sand you will check. que vous pouvez donner. And you Donc, may give vous mettez le nombre de mètres cubes. you put the number of meter cubic. Bon, si vous ne pouvez pas évaluer ça en CFA, il faut laisser, il y a les techniciens qui peuvent évaluer ça en CFA. If you cannot give this in CFA francs, the technicians can convert that for you. Il y a le gravier. You have a Il gravel. y a également, il y a 3 catégories de gravier. There are 3 types of pebbles Vous allez or voir les gravels. caractéristiques. You will see the Et characteristics. là aussi, c'est en mètres cubes. And this here too is the meter cubic. Il y a le fer à béton. You have a steel. Il y a plusieurs types de fer à There béton. are many types of steel. Donc, vous allez également voir les différents types de fer à béton. You will see the different types. Of Et le steel. fer à béton, c'est évalué en tonnes.
Evaluated in tones. Vous voulez donner une tonne de fer à béton, You 2 may tonnes give de fer à 1 tone, béton, 2 tones, selon la caractéristique du fer que according vous voulez to donner. the characteristics of steel you want to offer. Il y a le bois, You have timber, les planches, les chevrons, timber, wood, les terres en bois pour la dalle. take, contreplaqué. for the concrete. Donc, vous indiquez ce que vous voulez donner en unité. You take what you may give. Ensuite, il y a les pointes ordinaires qu'on utilise. You have les menuisiers ordinary utilisent les pointes. nails. Là aussi, il y a There too, plusieurs catégories de pointes. you have various types Donc, of nails. vous indiquez le don que vous voulez faire. You will just take the one you want to offer. C'est en paquet. Donc, vous In, indiquez le nombre de packs. paquets que vous voulez donner. You will take the number of Ensuite, packages that you may il y a offer. le béton préparé. You have a Aujourd'hui, pre-made la plupart concrete. des constructeurs, Many certains constructors utilisent le béton déjà préparé. use pre-made concrete. Et c'est aussi évalué en tonnes si vous voulez donner ça. Also evaluated in tones. That Donc, if you can vous offer, cochez là-bas, vous you mentionnez may take combien that. You may de mention mètres how many cubes ou de tonnes meters vous voulez cubes that donner. you may offer. Et il y a également les briques. And you have a bricks as Certains well. voudront donner des briques. Some may offer bricks. Alors, si vous voulez donner des briques If you également, in a brick, vous mentionnez cela. you state that. Alors, pour le béton et les briques, For the concrete and si the vous bricks, voulez donner ça, if you can offer this, alors vous pouvez mentionner votre intention en cochant là-bas, que c'est you ça que vous may voulez donner. take whatever you want. Et au moment venu, At the right time, on va vous contacter parce que vous ne pouvez pas. We'll On get n'a pas in d'espace touch with ici. you. Hein? We don't have On n'a space pas here. d'espace pour que on puisse So that we may déverser le store sable, le gravier, a les sand briques and a gravel et and surtout le pebbles béton préparé. Vous ne pouvez and pas a venir. On n'a pre-made pas de, concrete. de choses pour We may contenir have- ça. Don't Voilà. have enough Donc, room for that. vous mentionnez votre intention, ce que vous You voulez mention donner. your intention, what you want to offer, Et le moment venu, and at the right time, on va vous contacter. we'll get in touch with you. Et on va vous dire, OK, vous avez voulu donner du béton, OK, Say, c'est le okay, you moment. want to offer a concrete, so it's the Voilà les the time has come. caractéristiques du béton que vous allez nous donner. Here are the characteristics of the concrete you want to offer. Et peut-être que c'est vous-même qui le produisez ou bien vous irez acheter Maybe ça you quelque part. produce that yourself. Donc, on va vous donner les caractéristiques du béton que You'll be vous allez given donner. the characteristics, the features of the concrete Même you offer. chose pour The les same briques. thing for the bricks. Alors, quand le moment sera venu, When time has come, ceux qui ont dit qu'ils veulent donner des briques, those who said, I will offer bricks, on va vous contacter. people get On in va vous touch dire, with OK, you. vous avez promis de donner des briques. You Maintenant, promised that on a you besoin des briques. offer the bricks. Okay, we have already bricks. Donc, nous avons besoin des briques de 15, des briques de 20, We need 20 bricks creux, of 15 creux, 15. 20 pleins, etc., etc. Donc, on va vous dire les caractéristiques des briques qu'on You'll, veut. you'll be Et, given the bon, characteristics selon of vos moyens, bricks. vous donnez According to le your nombre de resources, briques, your le means, nombre de you will tonnes offer que vous the voulez number of donner. tons that you may offer. Voilà. Donc, tous ces dons-là, All those donations on n'a pas, pour surtout le sable, for the sand, le gravier, the on n'a gravel. pas assez de place pour We don't pour have mettre enough ça, pour déposer room ça. here to store them. Pour le béton, pour les briques, For the on n'a concrete, pas assez de place we pour don't ça. have enough room for them. Donc, c'est quand le moment sera venu, At the right on time, va vous appeler I will call you, et à ce moment-là, and at that time, vous apportez ce que... you bring in vous avez promis what de you have donner. promised to offer. Par contre, pour le ciment, But on regarding a the un cement, magasin où on peut emmagasiner le ciment. we have a store here where we can On a store the cement également le fer où on peut Have a steel. emmagasiner le fer. that we can store. Donc, chaque fois que vous voulez donner votre Every don, time you want to offer c'est toujours something, bien. it is good. Les jours à venir, on va vous donner un numéro You'll be given a number que vous allez appeler. that you may On dit, bon call. voilà, You say, ou bien on va plutôt vous appeler or you may be called. et on va vous dire You'll quand be est-ce qu'on a told besoin de votre don et quelles sont les When they caractéristiques need your du donations don que vous devez donner. and what you want to give. Voilà. Donc, je pense que j'ai fait un effort pour I think I've made an effort expliquer un peu. to explain to S'il y you a a little. toujours des zones d'ombre
If Vous you want pouvez- more or further explanation, Vous pouvez vous approcher, you can get in vous touch. approcher des membres du comité de You can get in construction. touch with the members of the construction Vous les project. connaissez. You know Il them. y a Madame Adjamagbo, Mrs. la Ajamago, présidente. the president. Voilà, There. elle est devant ici. Voilà, She's c'est over la here. présidente du Is comité the de president of construction. the construction Voilà, vous committee. pouvez l'approcher. You may get in Il y a touch with également them. d'autres membres, certains sont en voyage. The other members, Le some of the frère members Adoté, are il est en voyage. Il y a le frère Dao traveled. qui est là. Brother Dao is here. Voilà. Le frère Dao, est-ce que vous pouvez... Could you please Voilà. stand up? OK. Donc, vous pouvez approcher ces And, personnes. Nous avons le frère Chepi. go get closer to him. Il doit être quelque part. There's Ah, Brother voilà. Chippy Il est over ici. there. Voilà, merci beaucoup. Thank you. Voilà, nous avons également la sœur Nini. We have Sister Nini. Elle doit être quelque part aussi. Yeah, she's over there. Voilà, OK, merci beaucoup. Thank Voilà. you very much. Donc, vous pouvez vous approcher de ces personnes. Nous avons You également, can, nous avons également le colonel Go to Alado. them. Est-ce Yeah, qu'il est là ce matin? Colonel Alaglo, Ah, il there. est derrière là-bas. She's under the Voilà. mezzanine. Donc, vous pouvez approcher une de ces personnes You can go to them. ou alors vous adresser au secrétariat du projet de construction. Or you may get in touch with the secretariat of the construction project. Voilà, le secrétariat du projet. Secretariat of the project. On doit vous donner son numéro. You will receive excusez-nous, his la prochaine number. fois, on doit vous donner le numéro. You get Mais his son number. bureau est ici, au niveau, His vous entrez dans la office. grille, la première porte à droite. His C'est son office bureau is là-bas. right over there, the first door Voilà. on your right. Donc, pendant la collecte des dîmes et des offrandes, While bringing your tithes and le offering, comité d'accueil va vous remettre une carte. the Ashes Committee will hand over to you Et a card, vous regardez sur la carte and you'll see on the les card différents dons en nature que vous pouvez the offrir. various donations and kinds Et that vous you may choisissez offer. le don que vous voulez donner You choose whatever you want to et la quantité. and the quantity. Mais But en dehors du ciment et du besides fer, the cement and nous the n'avons pas de steel, place pour stocker les autres choses. we don't have any room enough to store all the other things. C'est quand le moment sera venu And it's when time has come, the qu'on va right vous time, appeler. that you'll be On called. va vous dire, nous avons besoin maintenant du béton. They Est-ce que will vous tell pouvez you, apporter we ça maintenant? need now Nous avons concrete, maintenant besoin des briques. Est-ce que vous pouvez apporter and ça? we need Nous concrete avons maintenant now. besoin du sable. Nous avons And we maintenant need besoin du gravier. sand now and Est-ce que gravel vous pouvez now. apporter ça? Could you please bring that Et in? ensemble avec les techniciens, And all together with the technicians, ils vont examiner les caractéristiques examine the characteristics du of don que vous the allez donations apporter. that you will be offering. Voilà. Donc, est-ce que j'étais suffisamment sombre? Is everything clear to you? Pour ne pas dire clair. De toutes les façons, comme j'ai dit, And anyway, as I said vous pouvez toujours beforehand, avoir plus d'éclaircissement you will have more en explanation vous approchant du when comité ou bien du secrétariat you du get in projet. touch with the committee or the secretariat. Mais vous aurez les cartes But you'll have the au moment de card, la collecte des dîmes et des offrandes. and you'll be Et donc, you ces receive them cartes-là, when you s'il vous bring your plaît, tithes and offerings. vous allez These nous les cards, retourner. you'll, Vous allez nous les retourner you parce bring them back. qu'on doit savoir qui donne quoi. And Comme we ça, have to au know moment who will venu, give in what, on va savoir qui contacter pour avoir ça. and we have to know whom to get in Donc, si touch on n'a pas les with. cartes, on ne saura pas qui on va contacter pour avoir le ciment, If we qui on don't va have contacter the pour avoir card le back, sable ou le gravier, You etc., won't know etc. who will offer a cement Donc, or concrete. Aujourd'hui, vous prenez les cartes Today you et get le the dimanche cards, prochain, and next Sunday vous ramenez ça. you will just hand them over Après avoir coché votre choix ou after indiqué you have votre choix. tuck your votre don. choice. Voilà. Ça va un peu? Is it okay? C'est clair ou bien Is it c'est clear confus? or not clear? Très bien. Merci beaucoup. Thank you very much. Que Dieu vous bénisse. May God bless you. Que Dieu vous bénisse. Amen. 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 Nous prions que le Seigneur puisse vous bénir. We are praying to the Que le Lord to Seigneur bless you. pourvoie
that he may supply